Чӑваш Енре пурӑнакансем сывлӑх патне 10 000 утӑм акцие хутшӑнчӗҫ. Спорт уявӗ Шупашкарта Мускав ҫыранлӑхӗнче иртрӗ. Акцие ҫак уйӑхӑн ҫиччӗмӗшӗнче паллӑ тӑвакан Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне халалларӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ҫуран утни мӗнле чир-чӗртен сыхлать, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Я вижу там очень энергичных людей. Спорт уявӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан, ҫуран утма юратакан пин ҫурӑ ытла ҫынна пӗрле пуҫтарчӗ. Шкул ачисемпе студентсем, тӗрлӗ предприяти-организацире ӗҫлекенсем, ҫемьесем пурте канмалли куна хаваслӑ кӑмӑлпа, ирхи зарядкӑпа пуҫларӗҫ. Хӑнӑхтарусене мӗнле тумаллине пуҫтарӑннисене Чӑваш Енре фитнес-аэробика федерацийӗн спортсменӗсем кӑтартрӗҫ. Унтан пурте пӗрле Атӑл хӗррипе утса кайрӗҫ. Акци пирки пире ӗҫре каларӗҫ. Вырсарникун 9 сехет те 50 минутра памятник умне пуҫтарма хушрӗҫ. Ҫавӑнта эпир хамӑр ӗҫтеш ҫынсемпеле килтӗмӗр. Паянхи кун пире питӗ килӗшрӗ, хаваспа иртрӗ. Ирхине хӗвел пӑхатчӗ, халь, конечно, хӗвел пӑхма пӑрахрӗ, но кӑмӑллӑ иртрӗ. Спортпа туслашни питӗ усӑллӑ. Ӗҫрен мӗн тӑватӑн, ну, хуйхӑ-суйхӑсене сирме пулӑшать, ҫынсемпе ытларах паллашатӑн, ытти больницӑри ӗҫченсемпе курса тӗл пулма пулать. Ытти мероприятисене тоже хутшӑнатпӑр. Пире ӗҫрен яраҫҫӗ ҫав, бассейнсене параҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳрени питӗ усӑллӑ. Ҫапла куллен ҫуран утни чӗре чирӗсенчен, сахӑр диабетӗнчен тата ытти амакран сыхланма пулӑшать. Ҫавӑн пекех утнӑ чухне юн пусӑмӗ те йӗркеленет, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫавна май медиксем кунне тӑватӑ-пилӗк ҫухрӑм парӑнтарма сӗнеҫҫӗ. Самӑр ҫынсемшӗн утни вара уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Калорисем самай чакаҫҫӗ. Сӑмах май, тӗп хулара сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем валли тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫуран утмалли, велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем тӑваҫҫӗ, спорт лаптӑкӗсем уҫаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тесе хула администрацийӗ те, Чӑваш правительстви питӗ нумай ӗҫлет. Ятарлӑ площадка уйӑрса панӑ ҫав 10 000 утӑм тума паянхи кун. Вӑл пирӗн Атӑл хӗрринче набережнӑй ҫынсене питӗ кӑмӑллӑ набережнӑй тӑрӑх утса тухма. Питӗ лайӑх япала вӑл, мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн кунне 10 000 утӑм тумалла хӑйӗн сывлӑхне сыхлас тесессӗн. Раҫҫей шайӗнче пуҫарса янӑ акци вӑл ҫынсене хутшӑнма пулӑшать. Эпир те ҫак акцине хутшӑнтӑмӑр. Пирӗншӗн вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Сывлӑх патне 10 000 утӑм акци ырӑ йӑлана кӗрессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Вӑл ытларах ҫынна сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма пулӑшмалла. Паллах, пӗрре акцие хутшӑнни ҫителӗксӗр. Куллен ҫуран утни, зарядкӑна кун йӗркине кӗртни кӑна витӗмлӗ пулӗ. Ҫакӑ сывлӑха ҫирӗплетнипе пӗрлех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет тата ӗмӗре вӑрӑмлатма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.